Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Федераци Канашӗн бюджет тата финанс рынокӗн комитечӗн ертӳҫипе Анатолий Артамоновпа тӗл пулчӗ. Вӗсем Николаев летчик-космонавт ячӗпе хисепленекен асӑну комплексне тӗпрен ҫӗнетесси, спорт учрежденийӗсене туллин ӗҫлеттерсе ярасси, республикӑри клиника больницин ҫӗнӗ комплексне тӑвасси пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри клиника больницин корпусӗсене 1957 1978 ҫулсенче никӗсленӗ. Чӑваш Енре федераци шайӗнче медицинӑна аталантарма укҫа ҫителӗклӗ хываҫҫӗ. Вӗсемпе ҫӗнӗ техника туянатпӑр, кадрсем хатӗрлетпӗр. Ҫапах та пирӗн кунта питӗ тӑвӑр, тет Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов. Пӗр чирлекен пуҫне палатӑра 14 тӑваткал метр ҫурӑ пулмалла йӗрке тӑрӑх. Ҫапах та республикӑри юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешессипе ӗҫлекен центрта нейрохирурги енӗпе хӑватлӑ оборудовани вырнаҫтарма та вырӑн ҫук. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре пурӑнакансене йышӑнакан ҫӗнӗ сыватмӑш Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене ҫыхӑнтаракан ҫӗр лаптӑкӗнче вырнаҫӗ. Унта республикӑри клиника больници, инфекци центрӗ, перинаталь центрӗ пӗрлешӗҫ. Строительство ӗҫӗсем 2025-мӗш ҫултан пуҫланмалла. Федераци Канашӗн бюджет тата финанс рынокӗн комитечӗн ертӳҫи Анатолий Артамонов Олимпийский стадионта, Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче, Олимп резервӗн 9-мӗш спорт шкулӗнче тата ытти объекта ҫитсе курчӗ. Вӗсем пурте республикӑри спорт кластерне кӗреҫҫӗ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Правительстви Раҫҫейӗн Спорт министерствине ҫӗнӗ бассейн тума заявка пани ҫинчен пӗлтернӗ. Унта 1500 спортсмен хӑйсен ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Ҫӗршыв, тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусене йышӑнма май парӗ, терӗ Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.